IPF ni Shanti Bazar Division Committee ni bisingo sini Kabangma National Party Others National Party ni Tiprasarok leaders থেকে শুরু করে voters পর্যন্ত total sini oro tini 93 family 281 voters CPIM tai BJP ni ongoi borok yakarai sini IPF ni bana tolabo borok tini join khlaifaikia sini oro kami Loagang Kosom ADC Village Committee ni bisingo sing tini joining program khlayo tei borok no sini party ni banano ya farai lamsogoi nakha sini honorable IPF ni MLA sini borok manam Biswaketu Debborma tei sini oro bibagyoni Haikaba Division Committee ni sini leaders tongo sini Boromgalang Kaka Bolindra Riang tei sini Da Manik Riang tei sini Da Rajendra Riang umahai klayoi prai sini orot ini borok join khlaimani bisingo amchaini lokorok tei ora Shanti Bazar bibagyoni lokorok haikaba Tiprasarok jotono tini khatom khajani bisingti klayoi borok bo support nakha smai tangkha Beskang ni 2020 or 2020 ni ADC election tuyoi je khlaipona jesuk phan nangmani jesuk chaba kotor khlainani nangmani abo khlaioi ADC wa je kono krame IPF ti dokhal khlainani slogano borok tini phaimani bisingo borok tini omobo kaurikha je khlaipona borok beskang ni ADC election IPF tina je khlaipona kaplai khlainani bagai amchaini joto lukorokna tui borok eibo samang karakhe tangnani bagai borok tini sini party ni bana tolabo phaimani bisingo borok sona kok sarkha sini taku khoroksa tongo Nirmal Debborma bo khoroksa BJP ni adom boni thaniwa sum koboknai nang tamni bagai BJP yakarai ini IPF ni bana tolabo nang tamni wan sogoi ba bomo haini ni wan somatui nang tini phaikya abnol lukorok ni thaniwa kisa kok narana ni bagai angni thani jara जों त्रिपुरा लेन्डनि दाबि थैनाय जेबो उन्नति खालामनायनि जेमन बिजेपि दंनाय बन्चित पाहार ओनसोलाव बन्चित लानचित अंखा आबानि कारणे सिं साजाग्लिया सिन त्रिपुरा साराव आगिन साइते बन्चित अंखा लामा गरै दै गरै मानया बरं जे आगि प्रतिशोधर मानि आबा पुरन खालामनाया तेबो सिनि त्रिपुरा साराव अनेक दुर्गति खालामथाङा जों आबन साजाग्लिनाय दिनै आइपिएफ याक संखाय माफि